Ne olur orada? Yazık. Pek bir zulüm görmüş. Bildim. Cerkutay bu. Osman Bey'in altı. Cerkutay. Biz onu Şehit Bey'i bilirdik. Cerkutay bu. Vay başımıza gelen. Ne oldu? Osman Bey Tekfur'un eline düşmüş. Varıp Germiyanoğlu Yakup Bey kurtarmış. Desene. Osman Bey'in itibarı yerle bir olmuş. Bu hale koyanlar utanmış. Savunun lan! Ben Göktuğ! Çift kapısını hepinizi keserim. Açın lan kapıları! Açın! Geldi! Tez Malhun Hatun'a haber edin! Cerkutay Bey geri döndü! Cerkutay Bey geri döndü! Cerkutay Bey mi? Cerkutay. Cerkutay. Bu rüya değil. Yok değil. Zaten buradasın. Çok şükür. Yaşarsın. Çok şükür. Çok şükür. Ana? Yoksa bu adam benim... Kuzum. Dedim sana baban gelecek diye. Geldi kurban oldu. Baban geldi Cerkutay. Sen benim babam Cerkutay'sın. Babam! Bilge. Sabrın sonu selamettir ya. Şükür. Kavuştuklarını gördüm ya. Ölsem de gamından gayrı. Allah'ım sana şükürler olsun. Babamı bana kavuşturdun ya.
Hadi gel baba. Gel. Gel baba. Hadi. Hadi. Gel baba. Hadi baba. Hanene hoş geldin. Cerkutay Bey. Hadi baba. Seni hep bekledik. Neredeydin Cerkutay Bey? Anam ben hep bekleriz. Ama gelmedin. Oğlum hele bir dur. Çenesi pek düşük bunun. Kime çekti bilmem. Sana çekmişim. Herkes öyle der. Çok konuşulmuşsun ya. Hiç konuşmaz. Ana Cerkutay Bey niye hiç konuşmaz? Çok bekledim. Çok aradılar seni. Osman Bey hiç durmadı. Osman Bey. Çok arasam olurdu. Ben sana hamamı hazır edem. Ha? Üstünü başını değiştirsin. Hem mi Cerkutay? Hepsi bu halimi görecek. Onlar eski Cerkutay'ı bekler. Bekleye dursunlar. Bey babam. Bey babam muştumu isterim bey babam. Fatma. Oo. Hayır Fatma. Hayır olsun. Cerkutay. Cerkutay Bey döndü. Yiğidim döndü dersin ha. Malhun. Haydi Fatma. Yiğidimi çağır. Odasındadır beyim. Az dinlensin dedik. Öyle dersin. Eyvallah git. Dinlersin ya. Biraz daha dinlensin. Dinlensin. Osman'ım. Yüzün güler ama sende başka bir şey vardır. Cerkutay ne deyip tek döndü? Muştu verdiler. Ama bizim itibarımızı yerle yeksan ettiler. Remus bizi tuzağa düşürdü. Bu nasıl oldu? Malum. Bunu sonra konuşuruz. Boran, beyim. Yiğidime şöyle güzel bir hane, büyük bir hane hazırlarsınız. Emrin olur beyim. Malum, böyle büyük bir sofra kurun. Hazırlığa başladım beyim. Onlar gelesiye sofra kurulmuş olur.